Y ahora, un momento ácido luego dulce de 100 días para enamorarnos, presentado por Sour Patch Kids. Tengo un problema, que tengo hambre. Se me antojan unos tacos. ¿Tú? No, yo no. Si crees que me vas a contentar con tacos, es porque me conoces mucho. ¿Tres al pastor con todo? Sigue viendo 100 días para enamorarnos, presentado por Sour Patch Kids. Primero son ácidos, luego dulces.